De churder fis níon an rí ón a súgra chuoin chiúis na hain, teacht fé géin a hathair gan bhíl gus naimhí cúing le idir gá náid. De cheasamhan rí I ngeataine teamhrach a bheabhar á sútha I cuasaí clownis, ag feitheamh le fille den rion is dá chompleacht mar scatafánlóg I dús an tsamhraidh. Ba chlos a glór san haar gach glór dó is beléir dó a bhadúig a siúil do béidrum. Ní raibh sí stúama, múinte, móver, ach gáireach mar beghúil dá héas a bheith. Ach mar bheoh ré I measc na réaltain nó ar ghraun na trá mar chiafaí perla nó mar rós úr ar lom ghéige, de bhí sí siúd I measc a ghaelbhan. Níor bhog a chrí ar cheachtain I ggéirdé le trua dá hóige ná dá háileacht, fé gúil dá grúige chas bar a Máire is dúirt tá a chlamhnas déanta a Gráinne. Car fiste siúd cad é a bhí rompi nuair a dúlaigh siad á thul go dílis, marbhal grá agus seachráníthe agus éad ban éireann go lá na scríbe.